Улахан үөрүүлээх, кэтэһиилээх котельнайбыт открытиета буолар буолла. Биһи кыратык эбэн эттэххэ, 101 сыллаахха Госдума выборыгар Единая Россияҕа 100% биэрэммит, республикаҕа кыайаммыт инвест программаҕа киирэммит бу котельнай тутулунна. Билиҥҥи туругунан оттон нэһилиэнньэм биэһин бырыһыана итии ситимигэр холбонон турар. Быйылгы үһүс этап диэнинэн тутулуннаҕына 100% киириэхтээх, оттон туойбутун эрэнэ күүтэбит. Кэһэн кэлиэх баҕалаах дьонум элбэхтэр. Билигин дьон олорор условията тубустаҕына нэһилиэнньэ улаатыа дьонуттан эрэнэ күүтэбит. Кэлиэн баҕалаах дьонум элбэх нэһилиэнньэбэр. Бүгүн Мэҥэ нэһилиэгэр үөрлээх быһыыга-майгыга котельнай арыллынна дьаханаада. Бу котельнай бу сүүрбэ сыллаахтан тутуллуутун хаҕалабыта хаҕаламмыта. Онуттан быйылгы сылга мощнаһа улаатан оһохторо, котеллара улаатаннар чааһынай ыаллары холбооһуҥҥа 32 ыал билиҥҥи бириэмэ холбонно. Онуттан бу быйылгы дьылы көтүппэккэ 9 сыл холбонуоҕа. Онуттан бу хаҥа дьиэлэр игин тутулуннахтарына өссө эбии холбонон биэриэхтэрэ. Ити барыта нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бу олохторо арый тупсарыгар оһохтон центральное отопление көһүүгэ биир улахан төһүү күүс буолар диэхэ наада. Онон түгэнинэн туһанаммын бу биһи ГУП ЖКХ республика киэнин генеральный директорыгар Виталий Семенович Чикачевка, ону таһынан бу биһи филиалбыт халааччыларыгар, коллективыгар уонна улууспут баһылыгар Тихонов Дмитрий Ивановичка итиитик истинник махтаныахпын баҕарабын. Маннаттан элбэх киһи көмөлөстө уонна үлэлэстэ. Тон үп-хаччы кырымчыгынан бу хос-пос диэнинэн тутуллунна. Итиннэ бэйэбит бу маннааҕы учаастак начальнига, ону таһынан маннааҕы бу котельнайга үлэлиэхтээх уолаттар бэйэлэрин күүстэринэн үлэлээн үлэҕэ киллэрдилэр. Манна биир эмиэ биир улахан төһүү күүс буолла биһи биир дойдулаахпыт Захаров Василий Иванович эмиэ техникаларын улассан күүскэ көмөлөстө диэххэ наада, онно эмиэ махтанабыт.